oleme jõudnud Talirukki põllule. Sordiks on KVS Pinta ning peale meie viimast kohtumist siin on tehtud teine kasvureguleerimine, haigustõrje ning leheväetistena kasutatud ka magneesiumsulfaati Epsotop universaalset NPK väetist 18-18-18 ning aminohapete kontsentraati Delfaan Plus. Kasvureguleerimisest rääkides on siin põllul tehtud võrsumise soodustamiseks ja juurekava arenguks moodustart kokku 0,4 liitrit hektarile ja nüüd koos T1 haigustõrjega sai ka Medax Maxi 0,5 kilo hektarile. Medax Max on kiire toimeline kasvuregulaator, mis sisaldab kahte toimeainet. Proheksadioon kaltsiumit, mis on kiirema toimega ja äkilisem ja etüültrinaksapakki, mis on veidi aeglasema toimega, kuid kaua kestma. Lõuna-Eestis on valdavalt taliteraviljadel juba kasvureguleerimine tehtud koos esimese fungitsiidiga, sest taliteraviljadel ongi kõige õigem aeg kasvureguleerimiseks esimese ja teise kõrreselme faasis, sest taliteravili kipubki murduma kõrre alaosast. Õigeaegse kasvureguleerimisega me mitte ainult ei lühenda kõrreselmede vahesi, vaid teeme ka kõrreseinad paksemaks ja taimik on seeläbi vähem lamanduv. Et kui me suudame õigel hetkel kasvuregulaatoriga taimele pihta saada, siis me vähendame ka tulevast põhumassi. Kellel veel kasvureguleerimine tegemata, siis sobivaid tooteid selleks on päris mitmeid. Näiteks Medax Max, Medax Top või ka Moodus 250 DC. Kulunormi paika pannes kindlasti peame arvestama lämmastikunormiga, taimiku tihedusega. Kindlasti ei tohiks pritsima minna siis, kui taimik on juba stressis või kui on oodat öökülma. Tegelikult oli siin põllul plaanis ka kolmas kasvureguleerimine terpaliga, kuid vaatame veel, kuidas siin ilm lubab ja tegelikult ega ohte otsadki enam kaugel ei ole. Et kui ohte otsad juba on väljas, siis kindlasti ei tohiks kasvureguleerima minna. Et ja siin põllul on muidugi näha ka, et Medax 0,5 kilo hektarile normiga on väga hästi mõjunud. Taimik on hästi lühikeseks tõmmanud kõrre ja ma arvan, et midagi hullu ei juhtu ka, kui terpal ka tegemata jääb. Janne, kuidas on siin põllul taimahaigustega lood? Jaa, kõndisin siin põllul, vaatasin mitmes kohas taimikusse sisse ja hetkel enda imestuseks ei leidnud isegi jahukastet, et siin põllul ma mäletan on tehtud input triple, aga tuleta meelde, mis see kuupäev oli? 4. mail, ehk siis 20. tagasi. Et input triple kohta tahakski natuke pikemalt rääkida, sest see on uus Bayeri fungitsiid sellest aastast. Input on juba tuttav nimi, nüüd on input triple. Et tihti peale küsitakse, kas see on inputi edasiarendus, siis seda ta ei ole. Ta on nagu inputi noorem õde, võiks öelda. Et tema sees on olemas kaks toimeainet, mis on ka klassikalises inputis, ehk siis protiokona sool ja spiroksamiin, aga juurde on lisatud siis prokina siid. Ja kuna me praegu oleme just rukkipõllu peal ja räägime rukkihaigustest, siis miks siia sai valitud input triple, oligi sellepärast, et tõrjuda ja ennetada jahukastet ning juba ka äärislaiksust ning roosteid. Need ongi kolm sellist rukkipõhilist haigust. Input tripli puhul ongi siis tänu sellele prokina siidile, mis on juurde lisatud, on siis tagatud just see jahukaste hästi tugev ennetav tõrje. Ennetav tõrje tähendab seda, et fungitsiid jõuab taimelehele enne haigust, ta on seal toimeaine toimetab seal sees niimoodi, et kui see haigustekitaja ründab, siis see haigustekitaja on täiesti võimetu ja ta ei saa taime kahjustada. Rukki puhul nüüd, kuna see on põld, mis läheb ka viljelusvõistlusele, Raido oleks ole, et siis teiseks haigustõrjeks oleme siia põllule planeerinud Variano X Pro liitrise normiga. Et sel aastal on ilmastik esiteks jahe, samuti on ta niiske keeruline, seega sel aastal ei saa kindlasti kõikidel teravilja põldudel rääkides, ei saa fungitsiididega teha sellist väga väikest normi ja läheneda väikeste normidega just sellepärast, et pritsimisaega on ka ju väga keeruline leida, seega tuleb teha korralike normidega.
seega Variano X Pro liitriga just seepärast rukkile, et kui nüüd input tripli kasutusaeg ja sellest siis mõjuaeg on kusagil 3 nädalat, ehk siis praegu veel täiesti toimib, selleks ajaks läheb ilm soojemaks, tulevad lipulehed, siis pritsimise aeg olekski koos selle viimase kõrretugevdajaga, millest sa rääkisid, plus siis putukate tõrje, kui on tarvilik, ja saab teha haigustõrje siis lipulehes ning lipulehes pritsides Variano töötabki just hilisemas faasis rukkile leivivate haiguste vastu väga hästi, ehk siis nagu nimetasin rooste, samuti äärislaiksus ja ei ole ka üldse ebatavaline, kui jahukaste lööbib ka hiljem. Seega 3 nädalat input triple ja pärast tuleb Variano, mis paneb siis kuni koristuseni haigustele piduri peale. Kui nüüd haigustõrjed on tehtud, taimed on puhtad, mineraalväetamised on antud kõik taliviljadest rääkides, et siis hästi palju olete teinud ju neid leheanalüüsi proove ja saanud vastuseid, et rääkides rukkist, näiteks see põld, mis läheb viljelusvõistlusele või üldse teraviljadest, et kuidas annaks veel lehekaudselt kuidagi putitada või seda viimast vinti peale keerata? Et need 100 leheproovid, mis sinna Inglismaa laborisse läksid, näitasid tegelikult, et kõigil taliteraviljadel on poori puudus ikkagi olemas, nagu ka eelmise aasta leheproovid näitasid. Et kuna siin on eriti veel, siin on võistluspõld, on näha, et peapikkus on väga hea, siis tulebki rõhuda just selle teratäitvusele, mida poor siis soodustabki. Et poori soovituslik norm on ikka kordades väiksem kui rapsil, siuke 30-75 grammi hektarile. Ja ma tean, et Raidol on ka siia plaanis umbes 0,3-0,4 liitrit poori panna.